Phaisa na pel ciam na khat lak nan ruk sai khat na bei la nan khe phei khat kek deng mang an an kut hna la inn nan phan la nan tang ka bawm chung nan khum ko. Chin miphun caah nan khum lo. Laimi ka thinlung podcast ka rak ra ṭhan. Nan umnak cio ah nan ngan dam hram ko seh timi kha a hmasa bik ah van chim ka duhmi a si. Cun tutan a van peh ṭhan ka duh rih mi zei a si ti si cun atu zei ruangah dah kan Laimi pastor le evangelist cheu thum ah cheu hnih le a cheu nih zei ruangah dah Chin mipi ral i dohnak ah zei ruangah dah an tel duh lo timi thinlung hi zeidah a si ka ti si si cun nannih cu ka lih lo, nannih cu phaisa nan duh tuk. Nan thinlung cu zeidah a si ka ti si cun nannih nih cun Chin miphun cung ca zongah dalan kan ṭuan lo a za, ralhrang sung dalan kan ṭuan lo a za, khoika hmanh buainak kan chuahpi la lo, kanmah thawngṭha bia chim tein kan chim ko la tiah nan ti le kanmah chim tein kan chim la, kan rel kan rel la tiah nan ti ko na bu tein nanmah phaisa hmuhnak lawng te hachat crusade nan tuah, cawnpiaknak nan vak, evangelist vialte rak zoh u, nan dirhmun ka zoh hmanh u, nan si khe ko cu teh. Kan Kawl mi cu kan hmuh ding si nan ti. Kha midang midang vialte hi tah kan Kawl kan hmuh kan hmuh mi sa pe kan za chung kan kan sen ma. Chin miphun ca nan kut nan samh duh lo nak a ruang cu phaisa nan duh tuk. Cu phaisa cu sualnak kan tuah lo ti na va va nanmah innchung khuakhar le nanmah ca lawng te ah thawngṭha bia nan au. Pathian thawngṭha bia nan aupi. Asinatein hmuh le nak in pek le thluachuah um deuh timi kha nan pemh ma. Tuni ni ah kan ram caah cheuhra cheukhat kongkau zong nan buai lengmang mi te hna hi nanmah ten i ruat u. Cheuhra cheukhat kong zong hi rak buai ti hlah u. Cheuhra cheukhat cu cu hman awk cu kha bak te rak buai len hna, nanmah cheuhra cheukhat zong nan pe fawn ṭung lo. Nan pek lo hla hlei ah cheuhra cheukhat Khrihfabu in raltuknak le vainak hman ding timi rak chim len ti hlah. Nanmah zong nan pe hlei ṭung, nan ningzak lo maw? Evangelist nan vak, phaisa nan hmuh. Cu phaisa cu mipi ralkap caah Pia santari zong nan pe duh lo. Sualnak zong kan ngei lo nan hei ti. Atu chimchap ahcun a caan caan ahcun hehchat mipi rianṭuannak chungah pulpit cungin cu he kha bang nge tiah nan hei teuh pah rih hna. Ningtal khi zah ding si. Cheuhra cheukhat hna hi aw a taktak la nga ti ka cun ca tampi a rim nan theih la. Mission chungah a lutmi si cu. Mission cu atu ah hin mission cu atu ah hin kan Kawlram kan Chinpi ne kan Laitlang ah dakaw mission hi ṭuan ding ka si cang cu. Cu mission ṭuannak hnga ding ca cun atu hi phaisa a hman an thawh tawnmi hi mission a si cu. Biaknak le Khrihfabu le phaisa nan va pek i an va hmanmi lawng khi mission a si lo cu. Minung pumpak cio kan pek ciomi ni khat mission rian kan ṭuan cu. Cheuhra cu ka kong ṭha tein va rel u. Mission timi ah aa tel khi. Mi bawmhchanhnak, mi kilkamhnak hnga ding ca aa tel khi. Nan thinlung kha, nan thinlung kha Bawipa nih a duh. Nan tuah taktakmi kha Bawipa nih Bawipa nih a duh. Tuah taktak lo chimmi Bawipa nih a ngai huam lo. A theih na te a ngai huam lo. Evangelist pastor minung tam tuk te Chin miphun nan dirkamh hna lo. Thorchin maka kip nan vak. Ram kip nan nan vak, nan choi. Nan hmuhmi phaisa vialte nan mah nan sen i cikcek. Mifir khu kha bantuk minung pawl kha cu zeizat na bik taling zong tha va cam, zei bantuk hmanh in thawngtha va chim law thi hnu cun zeihmanh voksa ei lo nan khat. Oh sorry, voksa ei lo nak nan zul deuh. Voksa ei lo cu Pathian theih lo caah khan ningcang tein kal la. Asinain nan cu Pathian Bawipa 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 nan ti le nanmah ka ka lak ca lawng rian a ṭuanmi nan si caah hell nan tlak tikah mu hawi dang mei lak an tlak si cun nannih cu mei chungah khin cite toih nan hau te la, datsi toih chap nan hau te la. Nan theih ding kan chimh hna. Nan phaisa hmuhnak hau ding ka da ka da ka da ti hlah u. Cheu thum ah cheu hnih le cheu cu pastor evangelist na si dih cikcek cu nan si na si dih na si dih cikcek. Ka chawh ka te ni ni ka hmuh lengmang hna le ka zoh lengmang hna la ta cu ka phan Norway ram nan phan khoka ram nan phan le ani ani timi hi ka zoh lengmang hna le Laitlang nan vak thawngtha nan aupi thawngtha nan aupi ka sual ka put hna lo cu. Chin miphun caah kutsam nan duh lo i sualnak khoka le sualnak kan tuah ai lo pet buainak ka chuahpi ai lo pit in phaisa nan hmuh mi nan mah ca nan hman mi sual a si cu. Zei ruang na sual a si? Nangmah na minung hna sinah rianṭuan awk a ummi, thaici vorh awk a ummi, na thawngṭha zong cu na chawva zong siseh, cu thaici na vorhmi a keuh khawh ve nak hnga ding le cu a keuhmi cu democracy hmuh khawh nak zalen nu zalen ram ka hmuh khawh nak hnga ding ca hin na chawva nangmah thawngṭha na chim na kal thiam lo caah ral na tuk thiam lo caah na chawva na pek hau cu. Na chawva na pek hau. Hi bantuk nunzia a kengmi cu a taktak a ngai ti kan ka hruaitu san la vai thawngṭha zong kan au ter hna lo. Phar rian ka tuk hna la. Mi ruang Pathian a ngaihchia bal la lo. Zei ruangah Bawipa kan dawt kan dawt kan dawt ti na chung chuak na u le na nau hmanh na dawt khawh ṭung hna lo cun ti an chim lengmang nan thei ko lo mei. Khah cuti a si si cun Baibal nih na u na nau ti a timi khi nangmah na chuah pimi na thisa khat hnga theng khi a sawh duhmi si lo. Nan theih ding a chim hna. Na unau a ti tikah Chin miphun zong kan i tel dih i zumtu vialte zong kan i tel dih. Na Chin miphun hi tuk harsat lio le bawmchan har lio caan ah na kut na samh duh lo si cun Bawipa ka daw na ti thawng a ṭha bia na au pimi cu lih a si. Hrokhrawl bia si. Aupi nan aupi nan aupi cu pekchanhnak cu mission rian ah kan Chinram ah umnak ngei lo ti rawl ngei lo le kan ralkap hna an din ding ngei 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 lo in cu peknak hmunhma um ko na pi cu pekchanhnak kongkak nan nan chim nan chim nan thin nan hei tlak ter cu nan hei tap cu hallelujah ti nan na au thul cu phaisa na pek ciam na khat lak nan ruksai khat na bai la nan khe phei khat kek deng mang an an kut hna la inn nan phan la nan tangka bawm chungah nan khumh ko. Chin miphun caah nan khumh lo. Cu bantuk hruaitu hna, cu bantuk evangelist, cu bantuk pastor pawl kha cu lih lawng te nan si. Vel he pastor, vel he evangelist, Hansong evangelist pastor,